Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa vlog video-na. Anga da·alo ia dilni chi na·aona gita re·baa, nikimna ia gitalgipa iakon na·songna mesokgen. Da·o Dina Sagri Dangsaparaoni re·gipa rama dolong gitalni darang MLA, darang MDC-ni scheme on·atgimin ong·ja, ian job card-chi tarigipa dolong ong·a. Na·simang joljol video-ko niang. Ian job card-ni gita dolong kagipa ong·a. Namen namahan. Ian job card-ni gita dolong kagipa. Dangsapara Dina Sagrina rama dakanggipa. Namen namjok dolongde. Job card-ni gita, job. Ia taibo. Ian job card-ni gita bilsi bongana scheme project tariemingna kagipa dolong ong·a. Na·simang dolongin namaha, ade name nikjok. Ian ia taibo dolongde bilongin namaha. Bilsi bongana bisong scheme ra·na. Job card-chiba indake dal·dalgipa dolongrangko rikna gita man·a, uni gimin tangkako misuse ka·gija indake dolongrangko man·rikenchimode bilongin baditan songna nokna dakchakani ong·amo. Uni gimin na·simangba namnikenchimode like ka·e, subscribe ka·e channel-ko donatbo. Biaprangba bilongen an·senga, ia taibo ia. Ka·ma kosak a·otokenga. Ia taibo ia. Ia nibo, iarangchiba a·otokenga manderang. Mande gapchipa ia a·ogiparangan bang·pret. Aigenokkonba an·ching. Rasta cha·aha ia.